Ҫулсерен Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ иртекен халӑх кӑмӑллакан тепӗр акци «Ҫӑлтӑрпа зарядка». Хальхинче вӑл пӗр лапамра сывӑ пурнӑҫ йӗркине спорта юратакан 5000 ытла ҫынна пуҫтарчӗ. Ҫӑмӑл тум, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл, хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ. Куна сывлӑхшӑн усӑллӑ та савӑк туйӑмпа пуҫлама нумай та кирлӗ мар. Чӑваш Республикин фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина ертсе пынипе Хӗрлӗ тӳреме пухӑннӑ халӑх малтанах хул-ҫурӑмне тӗрлӗ хусканура ҫемҫетсе зарядкӑна хатӗрлерӗ. Вырсарникун пулнине пӑхмасӑр хулара пурӑнакансемпе хӑнасем пысӑк ушкӑнсемпе, ӗҫтешӗсемпе, ҫемйисемпе уявӑн ирхи пайӗн тӗп лапамне килсе ҫитнӗ. Спорт командисем, обществӑлла пӗрлешӳсен хастарӗсем, ача-пӑча, яш-кӗрӗм, аслӑ ӑрурисем пурте ыйха часах сирекен, кӑмӑла уҫакан кӗвве май хусканусем турӗҫ. Ҫулталӑкра пӗрре иртекен ҫӑлтӑрлӑ тӗлпулуран ӗҫе васкакансем те юлас темен. Троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансем, сӑмахран, ирхи зарядкӑна пысӑк йышпа хутшӑннӑ. Питӗ аван, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫанталӑк питӗ лайӑх. Эпир питӗ телейлӗ ывӑлпа иксӗмӗр. Паян пурте пӗрле ӗҫрен пуҫтарӑнса ҫакӑнта тӑрӑшатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ лайӑх уяв. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑлтӑрлӑ ир 2011 ҫулти ҫурла уйӑхӗнче иртнӗ. Ун чухне Хӗрлӗ тӳремре 2000 ҫын пуҫтарӑннӑ. 11 ҫулта Чӑваш Ене чылай паллӑ спортсмен килсе тӗп хулана уяв ячӗпе саламланӑ, халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарассине витӗм кӳнӗ. Кӑҫалхи сумлӑ хӑна, самбо енӗпе ултӑ хут тӗнче чемпионӗ, самбо енӗпе Раҫҫей тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Вячеслав Василевский. Шупашкарти баскетбол, футбол командисем, ытти паллӑ спортсменсем те акцие хутшӑнчӗҫ. Ҫӑлтӑрпа ирттерекен зарядка ҫулран-ҫул аталансах пырать. 2013-мӗшӗнче, сӑмахран, ҫак ӗҫ-пуҫа 28 пин те 250 ҫын хутшӑннӑ. Ун чухне Шупашкар Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Елена Михайлова, Екатерина Янгалакова.